Es koj puas khoom mus khaub ncaws? Mus khaub ncaws? Mus kuj mus tiag. Khaub ncaws, tsuag tsuag, ntuj. Es wb mus twg? Mus puag tim Hmoob zos. Twg? Puag tim Hmoob zos. Hmoob zos twg? Hmoob zos nce roob ntau ntau ua no, ua no, nce. Lawv tias nim ua koj, lawv tias ua no sav. Ua no, ua no. Yes, wb mus. Mus ntuj. Tsuas muaj lub qhov es lawv muag yog na. Lov dab os. Nej puas yuav ib yam khaub ncaws noj tsib caug? Koj puas yuav kuv koj muam ntoo os? Kuv yuav kawg es mus li cas? Es 30 phav. Es ua 35? Ub, tsis kam os. Yog tsis kam ces kuv tsis yuav. Wb puas muaj mus tau? Ub, es wb tuaj ntoo roob, wb tuaj nco kev nqus na. Sab sab. Wb lam muag koj kom wb tau, es wb tau nyiaj mus los mov noj. Ua, es tsuav koj tsis tau teem dej wb haus. Koj pem nqa los tiag. Tsis pub koj saib os. Yog no tsis saib plab os. Ho, tsis kam os. Kuv saib. Tsis kam os. Tsis pub koj haus. Haus ntej kiag os. Kuv haus ntej. Tom ntuj cov khaub ncaws tas niag maum xyo mas. Tshuav kuv lub khob, tshuav kuv lub khob haus dej os. Ub, tej yom, tooj koj. Ub, yom, nqa lub khob los mas yom. Ua tsaug. Ua koj haus nyiaj sab. Tsis kam os. Tsuag li kuv twb mus cov, kuv twb muab cov yuav wb noj, muab koj cov kuv saib. Cov yam nws tias nws wb tias wb muag 30 phav, nws tias nws kom es wb luv 35, wb tsis saib os. Muab kuv saib. Ub, Maiv Tooj, kuv li os, cia kuv saib ntej os. Kuv saib ntej. Mas kuv saib na, mus xyov, thaum kuv twb muab kuv qhov koj saib, koj muab koj qhov kuv saib. Tsis kam os, kuv saib ntej, kuv mam suav, koj nyiag kuv suav. Ub, yog cas tsuas tsawv. Tsawv cas kuv mam tuav na, kuv mam tuav. Kuv mam tuav. Kuv tuav koj cov twj ywm mas. Koj twj ywm koj tsis, kuv nyob koj cia koj tsis laib. Mam tuav. Muab kuv tuav, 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 kuv li na. Kuv los, kuv mam cia kuv tsis saib, koj cia kuv suav saib. Koj cia, cas twb yuav 30 yom, cas muab daim liab liab, muab ib daim no no. Tsawv yom. Cas puas tas twb muaj lawv tias wb tias 30 phav cas ho twb muaj no tiag. Ub, tseg niam tais nws tus txiv tsis nyob tsev nws tsis nco qab. Ub, nqa rau nws nrog yom. Ub, tsis kam. Nws nyob deb sab sab. Cia koj yuav qhov no, kuv qhov no. Es tsuas mus tsam ib pliag nws tuaj tsom ib Tsis laj, ua twg ua liaj yom. Lub tsev pem muaj neeg yuav khoom no. Tau mus nyob ne. Kav liam mus tsis nyob tsev saib muaj khoom os. Qhov tau kuv thiab, kuv khiav no kuv tsis muaj zog. Es neb tuaj mus dab tsi os? Tuaj mus khaub ncaws has. Tuaj mus khaub ncaws qhov twg? Tuaj pab wb yuav. Yuav muaj daim sev, ob daim sev os, es nws tsis muaj lub tsho. Kuv tsis muaj nyiaj kuv tsis yuav. Kuv saib kuv li os. Yog kuv muaj daim tiab no, kuv muaj tus no, nws qhov liaj no na. Koj pab kuv tus no. Kuv tsis muaj nyiaj es neb coj pem pem lub tsev pem lawv puas muaj nyiaj pab neb yuav. Ub, cas koj tsis tsawv, kuv txawv cas no? Tsis qhov tsis zoo wb, koj hais tias, koj hais tias tsis yog koj ib yav poj niam yam txiv neej los? Kuv yog poj niam ho. Poj niam hnav tsi no, hnav li wb no. Yeej hnav no na, tsis yog nej cov ntxhais pem toj siab hnav tej no tseem coj tej pov nyiaj liaj no na, peb cov ntxhais no coj sawv kub sawv nyiaj xwb na. Los, nrog neb tham ntshe yuav xiam hlwb pais xwb. Yog, nyuam qhuav muaj nyiaj los khav theeb tshaj, ob hnub no yeej tsis pluag. Kav liam, wb tuaj mus kuv mas ua nyiaj ntau yom, wb pais tsaus ntuj wb mus txog tsev. Es neb tuaj mus dab tsi os? Tuaj mus khaub ncaws has. Tuaj mus khaub ncaws qhov twg? Tuaj pab wb yuav. Yuav muaj daim sev, ob daim sev os, es nws tsis muaj lub tsho. Kuv tsis muaj nyiaj kuv tsis yuav. Kuv saib kuv li os. Ub, Maiv Tooj, kuv li os, cia kuv saib ntej os. Kuv saib ntej os. Kuv saib los koj ntsoom. Kuv saib ntej os. Yog cas wb tias 30, cas wb tias 35 cas.